rusua dalam hatinya cami kok nyampang udah ambril pulang. Tantu ayah jo bundo bati rusua kok nyampang udah ambril bacureto. Tantang nasib awak dirantau orang baik tu katu hatinya. Pantun padendang panjang bunyi dendang ibu ibu bunyi dendang ibu ibu sangkuran kampung di rantau sanang nasib di rantau ikut contohnya nasib di rantau ikut contohnya. Sadang manuang surang babuni telepon masuk itu capek nyuang ke dek si Desna tadanga suara si dia nyo menyampaikan pesan mai. Apola pasan nyo kabakan samanjak Suarti jo dadang babaliak pulang. Oh sudah bacarai di Amerika dahulu inyolah kawin kini di kampung Desnae. Agak sanang hatinya Desna dapet kabar sedang lama nyomota jo si dia di telepon si Beni pulang masuk itu. Onyo antikam bacurito jo si dia nyodake si Desna dek si Beni. Lanyo bau Desna duduk di sofa mulai bakatu Beni kini onde Desna dangakan mela baru saja ambo dapet kabar dari kampus. Ambo disuruh riset ke Malaysia. Iyo selama 2 bulan langsung nyosalo dek Desna masuk itu. Kalau itu kata dah Beni sanang rasa dalam hati. Tentu kita bisa pulang ke kampung gak sabantar. Malaysia lah dakek ke kampung awak itu kata Desna kini. Sinan menjawab inyo si Beni bantu iku madiak Desnae nan kabarangkit ke Malaysia ku ambo surang Desna jo amin di siko sajo. Oba itu kato Beni kini.
Lamu mendiam candonyo si Desnaro nanindak menjadi nyatu 2 bulan dah beni kabajalan. Lanyato taraso lamu bana pulai siamin batambah lasa judai. Hoditara endak kata tara opat ati juwala menjadi. Hoditaga indak kata taga balape juwo da beni ke Malaysia menjadi. Lah 2 bulan kini beni di Malaysia tando-tando kabalik alun juado lah lewat 2 bulan masuk itu mana lepon lah beni kabake Desna. O mengabarkan wau katu kabalik nyo tambah seminggu lai dek karajo alun sudah. Oh itulah katu udah beni di telepon. Osinan tabi berang candonyo si Desna da beni dah akan melaki ni. Ba itu malah dek da beni. Alunado Desna nan bangi saromaniko. Okok nyampang da beni dak balik kini-kini bialam bojo amin. Padu balik ke kampung budaya. Mandang katu dari Desna tadinya jawe langsung desi beni kok baik itu katonyo adik biarlah besok pagi ambo cari tiket balik ambo ke Sugiro babalik ke pulang katu beni. Lah 2 hari sesudah itu beni lah balik ke Amerika dicari anak dipandangi amin batambah lah gadang jiwa. Indak tahu si Amin kola mulai pandai kamarangka. Odek lah 2 bulan lah dia batinggalkan jauh bana baru banyu mana Sajak nyo balik ke rumah tu beni lagak banyak waktu di rumah kini cuma saketek disayangkan. Ona lalu ditampek Profesor Brian nado juo kok desabui di rumah Pak Brian kini di sini nado pulau nan tinggal. Iyo banamu si Adnan Malaysia nagari asalnya. Ditinggalkan di siko dulu si Anan tualia kabar kasih dia. Kawan dakik bana dek si Desna tantang si dia kadibaco tadang kabar rumah tanggonyo sadang rumik pulo. Ona lakinyo si Joy urang si 60 kini babalik ke pacar lamu badara iya waktu si Desna ibu bana dalam matinya. Oh si Desna lah jatuh kawan daki bana sakit josana angde dia samu diraso kawan O singke curito kade sabwe bacare juwo dia jo si Joy majadinyo nan si Joy kawin jo pacarnyo dia tapaso babalik pulang ke Indonesia. Olah hilang dona tampe bacurito, olah hilang tampe kawayo. Hoba itu mamatin Desna kini adola pado 1 malam. Ona mato Desna indak namu lalo puta kasuo engong kakida mato indak namu dipicangkan. Nyo turun dari tampe lalu nyo tagak dakik jendela indak lo lamoy nyo tagak tampak baranti oto di laman tabuka oto sabalasu.
Dek lampu tampe parkir lai tarang nampak dek inyo jale bana kironyo si Beni nala pulang lamo si Beni tagak di sinan indak lo lamo antaronyo tabuka pintu sabalaki dah turunlah seorang laki-laki satu turun na laki-laki konyo dake i tagak si Beni lah dake nyo tagak baduo kini Onandesna dari dalam mencaliak juo endak lo lamo sesudah itu batambah dake orang nombor 2 di bawahku. Onyo panggui laki-laki kodek si Beni bak cando bujang gadi nan sadang dimabuk cinta keduonyo tapakik desna dari dalam tabulala incik matonyo. Astaghfirullahalazim. Oba itu dasna mencaliak si Beni di laman kini bajalan Beni kara pintu disangko dek dasna langsung ke dalam kiro babalik ke daki oto. Oba adu muncuang orang ko kaduonyo nampak dek si desna. Omang gigi tulang si desna yo lari ke tampek tidur yo palu amin sadang lalo aye waktu mau jalan be mana lama Beni ke dalam rumah tadaga de inyo bunyi tangi langsung Beni ke dalam bilik di tingkik duonyo caliak desna sedang menungkuik sambil nyo palu amin anak inyo o sambil menungkuik desna basuaro diantara isak nyo tolong jawek de udah Beni Josia udah pulang tadi. O menjawab Beni masuk itu ambo pulang berjalan kaki dari perantian bis. Iyo saroman nan biasa sinan langsung nyo jawek de desna kini. Manga udah Beni baduto jo waktu udah pulang tadi ambo nan tagak dakik jendela. O mandanga kato desna nantun taka aji Beni sakutiku merah padam mungkonyo Beni awak indak bisa baduto lai tabuka coki salamoko kini coyko malah tidak Beni tinggalkan kami jo amin padu lakalam rasonyo hari dek sedesna singkek curito bacarai o diminta dek si desna mai Oko indah menimbang-nimbang mungkin lapainyo samalam tu tapi pikir puluh dek si desna. O tugas maja tinggal sabulan lain malaki masuk maja kesalasai di sinan juo inyo samantaro. Dan si Beni mulai mau urus surek carai sabat surek ko sangai peralu dek si desna untuang masuk nang kadatang kok lai batamu juo majodonyo mama sambil menunggu balik pulang bapikir desna surang diri barangkek bananyo dari rumahku nangka balik ke kotoyo tak mungkin sabar lah malu tu rasonyo walau orang gaeknyo tak sayang kemana rimo malu jorang kampung. Oh indak tatan dena Onyo kabakan curituku kesedihan nala di kampung di Indonesia kini. Oh di Jakarta kini dia jo anaknya kemanatap nyo jawe malah langsung dek si dia.
Okok nyampang desna babalik pulang dia jo ambu malah tinggal usah dirisaukan bana itulah katu si dia kini. Oh kita lawan tu orang badun sana madesna sambil menunggu pulang. Oh malamnya coba membuka komputer. Oh di zaman canggih sarupo iko kini nan Jawa bisa terasa dake teknologi semakin maju Adalah seorang laki-laki nama natap di Pulau Bali. Kelana namu anaknya dek rajin membuka komputer jo internet basuo dek inyo namu desna di dalam kawan chattingan batanyo kelana dalam hati. Tabayang langsung dek kelana sama masuk kuliah di Padang dulu. Inyo ado menaruh hati kadia tingke inyo si desna pulo namonyo. Janjan iku desna yang di kampus dulu. Itulah kata kelana dalam hati. Odek lamu lambek bacuritu hampir tiap malam inyo ka bacuritu di dunia maya. Ota buka juo coki kasudanyo naruponyo kelanako namu aslinyo. O Anelka sana O sabananyo samasuk kuliah dulu nansi desnako suko pulo ka Anelka tapi kaduonyo seroman si bisu barasian. O takana lai takato kantido. O sampai watanyo desna kabaki Anelka ba adek sampai banamu kelana. Oba adek sampai banamu kelana di dunia maya. O singkek sajo jawe de Anelka nanamu kelanaku hanyo babalian sajo baconyo nan jumlah hurufnya samo sajo madesna kelana Anelka. Anelka kelana Anelka. Galak manis sajo desna mandanganyo disambuang cerita Anelka kini selesai Anelka kuliah di Padang. Ota dangala kabar nyola kawin jaulan dangari.
Sudah tunyo jo bininyo lah menatap di Jawa, kok disabui karajo Anelka jo Wulandari di bidang perhotelan mereka bakarajo. Dek utak Wulandari ko sangatlah santiang inyo dikirim dek perusahaan pai ke Jepang mempadalam mulemu perhotelan mai. Singkek curito kadi sabwe lah selesai Wulandari kuliah diminta karajo di hotel gadang iyo hotel di nagari Jepang tu tinggal Nelka di Jawa jauh tuangnya olamo lambe bacarai yuwo madie Sajak bapisa Nelka jo Wulandari nyo pada awa rantau de Anelka odi Bali nyo menatap di buwe di sinan usau ketek-ketek hotel namura di buwe nyo sawana rami oh hotel tu mamae. To baliakan curito kini kasih desna dari curito kabat curito Josi Anelka dari gara kabagara maraso cocok inyo baduo takana masuk kuliah dulu bernostalgia katurang kini. Bagage Anelka menyuruh Desna pulang di Bali kita menatap kita mulai lambaran baru. Ba itu Anelka bakatu lah dapet dek Desna hari ke pulang. Anelka laro dek mananti. Onan Desna laro nak batamu. Olah samuaro bana kaduonyo. Singkek curito kadibaco sadangkan Desna dalam pesawat. Amin duduk di subala. Tasenta inyo dek suaro pramugari magia tahu. Sabantalai pesawatku kemendarat di bandara Ngurah Rai di Pulau Bali. Nyolayangkan pandangan ke bawah, iyo lampir sampai mekironyo. Oba itu Desna bakato dalam hati, nan siamin lah jago pulo, disiko kabar salah sainyo mae. Salah sainyo mae. Yola yudie Sajak tadi kami antakan rila cuma nyampang kok sasek ma'alumadan mudo mata untung tahu be ati narusua taradok cerita nang kami kabakan. Oba pasan malah kami saketek nanelo ambiak ka pangajanan buruk buang jauh aja. Oh de anyo di kaset kita basuh kato naninda dapet di Jawa gayung naninda dapet disambui
Insya Allah batamu kitu sasudaiku. Jo alhamdulillah kabadi tutui mama. Pindang sinawa rampak pagai, hari sanjo rabah de angin. Dedang sudah kabah selesai. Insya Allah basuo kita dicurito na lain. Kabah diangkit dari novel kusui. Profesor Ismet Fanani pengarangnya. Kok nyampang salah jogawa kami dalam menyabui. Rila jo maaf dek nan basamu. Kini ba itu malah nan kaelok taraduk curito kabanangko. Kok nyampang kurang lemak mani, racik bawang nan tak alui, rono pucik dek kurang kuning, tahamba talambek mata. Rila jo maaf kami minta, dak ado gadiang nan tak rata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.